"Aqsamtu bil qamaril munsyaqqi, inna lahu min qalbihi nisbatan mabruratal qasami." Asompa bhâdhân kaulâ bil qamaril munsyaqqi, dhemmi pangèranna bulân. Ta' ollè sompa langsung ka bulân. Al-munsyaqqi, sè èsèbâ'. Ponapa bulân? Inna lahu, dâ' saongghuna panèka tettep èkaandi' Kanjeng Nabi. Min qalbihi, dâri atèna Kanjeng Nabi, nisbatan, ponapa perumpamaan mabruratal qasami, sè bhâghus ollèna asompa. Kaulâ asompa dhemmi Allah sè ngaghungè bulân. Saongghuna perumpamaanna Kanjeng Nabi sè èporak dhâdhâna panèka padâ bân Kanjeng Nabi sè morak bulân atau sè nyèbâ' bulân kalabân mo'jizadda. Padâ è dâlem hakka bân padâ è dâlem nyatana. Kanjeng Nabi pernah muncul mo'jizadda nyèbâ' bulân dhâddhi duwâ'. Jhughân Kanjeng Nabi tello kalè jhâlân, wa qila pa' kalè jhâlân èsèbâ' dhâdhâna. Hakka bân nyatana bân bhendherra persis. Artèna bânnè berita palsu, coma hikmatta ta' dhâ-padâ. Anapa harus bulân è bâkto mo'jizat sè èsèbâ' mè' bânnè arè? Anapa Kanjeng Nabi mè' ghi' èsèbâ' dhâdhâna? Ca'na Kanjeng Nabi, khuliqa. Èdhâddhiyâghi Kanjeng Nabi attas bersèna dhâdhâ. Nah, bânnya' hikmah sè tersempan è dâlemma, bahwa setiap manossa masthè andi' panyakèt-panyakèt atè, afatul qulub, sè kodhu èbersè'è. Èsèbâ' Kanjeng Nabi. Sè terakhir, Isra Mi'raj. Pernah Kanjeng Nabi ghi' bâdâ è rabâ'na tokang nyosowèn Siti Halimah Sa'diyah. Nyèmpang Kanjeng Nabi, seakan-akan Kanjeng Nabi èghibâ mano' hijau, mano' biru. Ètabâng bi' Siti Halimah, ternyata la marè èsèbâ' bi' Malaikat Jibril. Pas è dâlem peristiwa Isra, Kanjeng Nabi èsèbâ' dhâdhâna molaè dâri cellekkongnga sampè' ka attassa bujil. Èsèbâ' kalabân alat. Anapon bâdâ katerrangan èsèbâ' kalabân todi' potè sè tajhem, hadis ta' kowat. Mon sèbâ' bil alat, Malaikat Jibril sè nyèbâ'. È bâbâna roso' sè kacèr, ra-kèra dhu nyarèyaghi bâdâ benda aghântong. Nyamana dhâghing sè aghântong, bhâsa Arabbhâ mudghah. Ghi dhâghing mon aghântong model lenta, bhâsa Arabbhâ mudghah. Mon dhâghing secara umum, bhâsa Arabbhâ laham. Lahmun. Dhâddhi bilâ mudghah, enga' lenta ajhânjhin. Modella abâk oval, enga' tellorra dârâ. Lamon èsèbâ', kalowar aèng. La è dâlem bâddhâ ghellâ', aèssè palèng sakonè' ennem emosi. Ya termasuk senneng, bâji', termasuk jhughân loppa, enga', mangmang, ragu, cem-macem. Peggel. La Kanjeng Nabi, dhâddhi èrè bhârâng kalowar. Senneng kalowar. La nyamana kolbun. Dhâddhi kolbun sè teppa' atè, sè è dâlem sè èporak. Bâdâ aèng. Bâdâ aèngnga è dâlem. Kamana bhâjâng, èsoro tekket. Polana posisina bâdâ è kacèr. Sonnat secara hai'at, è dâlem salat, tanang sè kangan negghu' paghellângan sè kacèr. Èsabâ' è bâbâna dâdâ, è attas bujel, ma'ilan ila jihati yasari, èpaondhung ka kacèr dhiddhi', li'annal qalba fihi, polana atè bâdâ è dinna', ètekket. Lè Kanjeng Nabi èsabâ'. Dhâddhi, è dâlem nyatana, è dâlem hakka, bân è dâlem bhendherra pakabhârân atau pemberitaan tentang Kanjeng Nabi sè èsabâ' dâdâna, bân tentang Kanjeng Nabi sè nyèbâ' bulân mo'jizadda padâ è dâlem hakka. Sanajjân hikmadda ta' dhâ-padâ. Wa ma hawal gharuh atau al-gharuh. Wa ma bân ènga'a sampèyan, ma dâ' carèta. Hawa sè angennengngin ponapa carèta, al-gharuh dâ' ka ghuwâ Tsur, min khairin dâri kabhâghusân, wa min karamin bân dâri kamoljâ'ân. Bisa wa ma hawal gharuh. Ènga'a sampèyan dâ' ka bhârâng hawa sè angennengngin ponapa ghuwâ dâ' kamma. Min khairin wa min karamin, dâri kabhâghusân bân dâri kamoljâ'ân. Wa kullu tarfin, dhinèng sabbhân-sabbhân panèngal, dhinèng sabbhân-sabbhân sinarra mata atau penglihatan. Minhu, dâri bânnya'-bânnya' rèng kafir, anhu, dâri Kanjeng Nabi, amiyun, panèka buta. Fassidqu fil ghari was-siddiqu lam yarima, wa hum yaquluna ma bil ghari min arimi. Fassidqu, maka dhinèng Rasulullah, fil ghari panèka bâdâ è dâlem ghuwâ, was-siddiqu bân Abi Bakar As-Siddiq. Fassidqu, maka dhinèng Kanjeng Nabi, fil ghari bânnè hobâr. È dâlem ghuwâ, ghuwâ Tsur, was-siddiqu bân Abi Bakar Siddiq lam yarima. Panèka ta' nyèmpang kaduwâna, ai minal ghar, dâri ghuwâ. Wa hum, dhinèng orèng kafir, yaquluna, panèka padâ adhâbu kabbhi rèng kafir, ma bil ghari min arimi, tadâ' è dâlem ghuwâ min arimin pasèra manossa. Ènga'a sampèyan dhâbuna Imam Busiri tentang peristiwa Kanjeng Nabi sè maso' ka Ghuwâ Tsur. È bâdâ ghuwâ, mungkin sekitar 3,5 kilo. È attas amodel bâto, bongkahan bâto rajâ, asèkot bhenteng. Mangkana èkoca'aghi Ghuwâ Bhenteng. Bhâsa Arabbhâ Ghuwâ Tsur. Maso' ka bâbâ. Tempat pangètèngnga Kanjeng Nabi. La Kanjeng Nabi narèma khairin bân narèma karamin. Kabhâghusân bân kamoljâ'ân. Satèyap matana rèng kafir padâ buta kabbhi. Artèna ta' nèng Kanjeng Nabi maso' bân Sayyidina Abu Bakar ka dâlem ghuwâ. Bânnè ta' maso' akal Kanjeng Nabi sè ta' èpasèsar ka jhâ' nèngkè'. Artèna jhâ' sakarèng kafir ajhelling sokon dhibi', Kanjeng Nabi paddhâng dâri attas. Sè ngètèk è dâlem ghuwâ bi' Abi Bakar As-Siddiq. Fassidqu fil ghari was-siddiqu lam yarima. Kanjeng Nabi bân Abi Bakar Siddiq è dâlem ghuwâ ta' lam yarima, tadâ' sè nyèmpangnga. Ta' lari. Wa hum yaquluna ma bil ghari min arimi. Orèng kafir padâ ngoca' kabbhi, "È ghuwâ tadâ' orèng sakalè, kan." Enjâ' tadâ' orèng. Padahal nèng, sapa jângon. Ngejjhâ'. Dhu rèpot napa jhâ' la pas èantarana ka dâlem. Sè pas burung. Allah ngangghuy siasat. Kaangghuy menggagalkan usahana orèng kafir nyarè Kanjeng Nabi untuk dibunuh. Dâ'remma siasadda Allah, "Dhannul hamama wa dhannul ankabuta ala khairil bariyati lam tansaj wa lam tahumi." Nyangka pasèra orèng kafir al-hamama dâ' dârâ. Wa dhannu bân nyangka rèng kafir al-ankabuta dâ' ghâghâttèng. Ala khairil bariyati, nyangka attas palèng bhâghussa manossa, yakni Rasulullah. Lam tansaj, ta' ngantè ponapa ghâghâttèng, wa lam tahum, bân ta' neng-enneng ponapa dârâ. Wa lam tahum, bân ta' neng-enneng. Ponapa dhârâ? Orèng kafir padâ nyangka dâ' ka dhârâ bân dâ' ka ghâteng. Ya, siyasatta Allah. Èncan rèng kafir mon bâdâ rèng lèbât, mesthè dhârâ buru. Èncan rèng kafir mon bâdâ rèng lèbât, mesthè kantèn ghât-ghâteng tebbus. Kantèn ghât-ghâteng bhâghun. Dhârâ ta' aghuliyân. Wah, berarti dâ' orèng. Ta' mungkin dâ' jârèya lako ghi' lebbhu. Kan è Mekka, daerah Arab, lakar dhârâ salap-sapa è long-ghunong, è jit-masjid, è tel-otel. Lakar la kennengnganna. Mè' pas ta' buru, iyâ dâ' orèng. Jhung kowadhân polè, sè nèpo ka rèng kafir, ghâghâteng. Lha, mè' ta' lowang. È dâ' lakona rè mon ghi' lebbhu rè. Nyèngghâ. Coma laghi' abâli polana cekcek potè amonyè. Oh, ma' bâdâ cekcek amonyè biyasana bâdâ pangaruh bhârâng anyar mon cekcek kenceng amonyè. Kèng ghi' gagal kèya. Kowadhân panyangkana ijâ' la ghât-ghâteng ta' lowang. Dhârâ ta' aghuliyân. Dhâddhi mang-wang bâkto. Gagal. Kanjeng Nabi ta' lari, Abi Bakar ta' lari. Kèng Abi Bakar sempat kobâtèr. Tapè bânnè kobâtèr ka abâ'na. Kobâtèr tako' Rasulullah èkennèng. Kanjeng Nabi adhâbu, "La tahzan, innallaha ma'ana." Pon jhâ' ko'-tako', ya, bâdâ Pangèran. Sampè' Abi Bakar èkèkè' olar bhârâng, dâ' kan Abi Bakar marèksa ghâllu ta' langsung lebbhu. Seddheng payana. Itu bâdâ lobâng, tako' bâdâ olar dâri tapet bi' sokon bi' Abi Bakar. Pa' lakèng bâdâ olar, ma' lè ngèkè' ka engko'. Kanjeng Nabi asarèn ka pokangnga Abi Bakar. Buri, Pa', langsung Rasulullah lellap. Nah, bâdâ hadis, bâdâ hikayat, sampè' ngerrok Rasulullah. Buri paya. Lha mon tako' ta' ngèrèng ngèdhâ. Apa patè? Rasulullah è bâkto hijrah kalowar ghellâ', kalowar nyelinap. Bânnè kalowar manaman. Lah mara Kanjeng Nabi ghi' ngangghuy siasat Sayyidina Ali. Tang katèdungan, katèdungan Li, tang sapo angghuy. Dâggi' bi' orèng tèng congngo' sangghung ko' ghi' ta' jhâlân, yâ. Tèng congngo' yâ bâdâ-bâdâ ghi' Muhammad. Aduh, sapon pagghun. Yâ, kapan èbukka' apa ma' Ali, kana' yâ. Ètabâng. Sè ètabâng Kanjeng Nabi. Sè kalowar Kanjeng Nabi bânnè dâ' orèng. Tapel kuda, jhâ' rèng molaè ghi' ri'-bâri'na kèdhing. Jhâ' bâdâ pembunuhan. Muhammad bhâkal èpatè'ana bi' orèng. Malem hijrah, malem ngalènè amba'. Rammè Mekka. Tapè Kanjeng Nabi ta' gagal. Tondhân. Dhing manaman, bilâ parènta Pangèran mangkat. Tapel kuda. Kanjeng Nabi coma maos, "Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun," salasa marrat. Tello kalè. Ngèdhâ kabbhi. Èng kajâgâ'ân pasar sè nabâng. Ècapo' bânnè ta' ècapo', jhâ' ngètèng è ghuwâ. Bânnè semma'. Apa bânnè nompa' pesawat, bânnè nompa' bis. Wa' duwâ'ân bi' Abi Bakar mon temmo è lowar, bânnè pa-apa. Apa patè sè terro nyangkolana syahadah. Pas ongghuwân Abi Bakar èkèkè olar ongghu. Èkèkè ongghu Abi Bakar. Bubuh ghâjâ'. Ètahan. Makè la sakè' wet-cowedhân. Tako' Kanjeng Nabi ngejjhit. Bânnè pa-bârârra. Kanjeng Nabi takerjhât kèya jhâ' rèng sampè' ghâgghâr aèng tèngal. Ah, mayu ghi ghâ' ya Abu Bakar. Anapa sampèyan mè' molar? Mayu ghi, Ka'. Èjâwâb, "Èkè olar." Èkè olar. Jâgâ Kanjeng Nabi. Ècopaè bi' Rasulullah. Bârâs saketika. Coma, Kanjeng Nabi èdukaghi ka olar. Ma' sè dhingngaghi Abi Bakar. Bânnè sala ghulâ ka'dinto, Ghustè, salana Abi Bakar. Sala dâ' remma. Ghulâ ngènèng è ka'iyâ andi' kayakinan jhâ' ghulâ bisa atemmo bi' ajunan. Sedheng katemmona pas èaddhângè bi' Abi Bakar dân ghulâ. Ta' bâghi ngoladhin ajunan. Èkè bi' kaulâ sokan. Dhâddhi olar adhânte' sekitar 200 taon. La bâdâ informasi jhâ' bâdâ makhluk palèng molja, Sayyidul Alamin, nyamana Muhammad. Bhâkal entar ka lobâng rèya, ka ghuwâ rèya. Èdhânte' 200 taon. Sè sadhâ katemmona pas ètopo, wèn. Èbâlngot, ya. Wa qila, Abi Bakar sèdhâna, salah satu sè dhâddhi panyakèt, sakalora olar sè cekka' è dhâlem. Iman, sossa bi' Kanjeng Nabi bârâs. Kèng can sakalora cekka' sampè' dhâddhi panyakèt sè seppo pas sèdhâ. وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وأنعال من الأطم. Dhinèng pangaraksana Allah, أغنت panèka lebbi nyokobhi. Lebbi nyokobhi, lebbi soghi ponapa pangaraksana Allah عن مضاعفة dhâri tèkèlan, من الدروع dhâri bânnya'-bânnya' kalambhi kerrè, وأنعال bân dhâri bhârâng sè tèngghi من الأطم dhâri bânnya'-bânnya' benteng. وقاية الله dhinèng pajâgâna Allah, pangaraksana Allah, أغنت panèka lebbi anyokobhi. Ponapa وقاية الله عن مضاعفة dhâri tèkèlan, من الدروع dhâri bânnya'-bânnya' kalambhi kerrè, وأنعال bân dhâri tempat tèngghi, من الأطم dhâri bânnya'-bânnya' benteng. Allah mon kadhung ajâgâ. Jhâ' pajâgâna Allah, pangaraksana Allah, lebbi kowat ètèmbhâng bân kalambhi kerrè sè apè-rampè, bân lebbi kowat ètèmbhâng bân benteng tembok sè tèngghi. Kanjeng Nabi ta' akalambhi kerrè, ta' akalambhi bessè. Kanjeng Nabi ta' berlindung è bâbâna benteng sè tèngghi, karo ngètek è dhâlem lobâng. Mon Allah sè ajâgâ, bèrès. Dhâddhi, adâ' jhungkowadhân bi' pajâgâna Allah. Nah, malah bâdâ carèta Pangèran Diponegoro è bâkto ètabâng Bâlândhâ. Dâpa' dâ' sèttong rawa, rawa kowa cellot bi' aèng. Dimon orèng alonca' sèlem lebbhu ka bâbâ. Ètabâng bi' Bâlândhâ. Setelah perang Diponegoro, perang sataon sè lobâr. Atolè ka budi Bâlândhâ, maju rawa. Sè ètompa' jhârân. Dhâddhi, imma tacabbhur bi' ran-jhârânna, imma abâlik matè tertangkap. Mon èpatè'è matè mon èokom jhâ' Bâlândhâ. Abâ' karo ajhârânan, ta' andi' beddhil karo nyongkel kerrès. Langsung maos, "وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وأنعال من الأطم." Duwâ' ngara dubet sè baos. "ظن الحمام وظن العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تحم. وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وأنعال من الأطم." Langsung èteggâr jhârânna. È attas rawa. Ngambâng sokon jhârân seakan-akan ta' tacellet. 8 kilo. Jhâlân loros 8 kilo jhâu. Sampang Torjun kan 8 kilo. Tapè bilu. Sokon jhârân bisa ta' tacellet. Ka la'-ella'na padi, la'-ella'na panjhâ bâ tacellet. Rawa. Aèng campor lumpur. Mon orèng alonca' iyâ pas èlang. Nètèrè jhârân. وقاية الله أغنت, napa? ظن الحمام وظن العنكبوت على خير البرية لم تنسج ولم تحم. وقاية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع وأنعال من الأطم. Mon Allah ajâgâ, la korang bahaya. Èteggâr, 8 kilo. Yâ, ghân hèran apa Bâlândhâ la ta' nabâng. Bisa èbâca. Dhâddhi, jhâ' pangaraksan Allah lebbi kowat ètèmbhâng bân kalambhi kerrè sè apè-tampè, عن مضاعفة من الدروع وأنعال من الأطم. ما سامني الدهر ضيما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضم. ما سامني الدهر, ta' maksa dâ' bâdân kaulâ. الدهر ponapa zaman, ضيما dâ' kadhaliman. واستجرت bân nyo'on lindung bâdân kaulâ به dâ' Rasulullah. إلا ونلت angèng ngaollè bâdân kaulâ جوارا dâ' kaparlindungan. Minhu, dâri Kanjeng Nabi, lam yudham, sè ta' èna atabâ ta' èya-sèya ponapa perlindungan. Sè ta' èya-sèya atabâ ta' èna ponapa perlindungan. Dan kaulâ èdâtengngè zaman kadhaliman. Artèna abâ' ècapo' zaman sè, di mana è dâlem zaman abâ' ècapo' sèttong kadhaliman. Dan kaulâ nyo'on lindung Kanjeng Nabi, emmas dhibi' Kanjeng Nabi èberri' perlindungan sè ta' sia-sia. Bagus, zahiran wa batinan. Kan nyebbhut bihaqqi Muhammadin, napa sè èkakarep tekka, napa sè èkatako' aman. Dhâddhi, "Ma samanid dahru dhaiman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaran minhu lam yudhami." Karena shalawat bâ' Kanjeng Nabi, segala kaberrâ'ân bi' Allah Ta'ala kenceng èleppas. Segala kasangsaraan bi' Allah Ta'ala biyasana èpanyèmpang. "Wa idza kunta fi amrin wa sikta bihamlihi, fasalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi." Dhâbuna ulama. Mon sampèyan sèttong bâkto ngadhebbhi sèttong hal sè berrâ', wa sikta bihamlihi, sè mèkol ta' bâbâ. Coba ta' lem marè, musibah, ta' nemmo jhâlân kalowar. Fasalli 'alal mukhtari, maka maca shalawat sampèyan attas Kanjeng Nabi Al-Mukhtar. Min ali Hasyimi, sè toronan Sayyidina Hasyim. Dhâddhi shalawat bisa manyèmpang ka musibah, manyèmpang musibah, bân bisa madâteng sè èkabhuto. "In kunta fi amrin wa syikta bihamlihi, fasalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi." "Wa laltamastu ghinad daraini min yadihi illa stalamtun nada min khairi mustalami." Ta' nyarè bhâdhân kaulâ ghinad daraini dâ' kasogi'ânna dhunnya akhèrat. Ta' nyarè bhâdhân kaulâ ghinad daraini dâ' sogi'ânna dhunnya akhèrat, min yadihi, dâri astana Rasulullah, illa stalamtu, angèng narèma kaulâ an-nada dâ' bânnya'-bânnya' paparèng, min khairi mustalami, ètarèma dâri palèng bhâghussa orèng sè èpènta'è tolong. Min khairi mustalami, dâri palèng bhâghussa orèng sè èpènta'è tolong. Ta' nyarè onto' kapentingan dhunnya akhèrat, nyoprè, sè dâteng dâri astana Rasul, kecuali abâ' emmas dhâ narèma. Narèma dâri sèra? Narèma min khairi mustalami, dâri Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Kanjeng Nabi palèng bhâghussa orèng sè èpènta'è tolong. Rèngkessa, manabi dhân kaulâ membutuhkan kepentingan dunia akhirat sè dâteng dâri astana Rasulullah, pastè dhân kaulâ ka'dinto narèma. Pastè dhân kaulâ ka'dinto èparèngè. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi bânnè coma aparèng coma-coma, tapè aparèng ghellâ' kalabân sèttong sèpat sè padâ orèng sè bhâghus èpènta'è tolong. Artèna, Kanjeng Nabi mon nolong orèng tadâ' pamrih. Khairi mustalam. Lambâ' kalambâ' ongghu Kanjeng Nabi. Sè èkoca' lambâ', i'ta'u ma yanbaghi ila man yanbaghi ala wajhin yanbaghi. Dhâddhi, ta' setiap orèng arèng-parèng lambâ'. Lambâ' ta'riffa èngghi nèka i'ta'u ma yanbaghi. Aparèng bhârâng sè pantes èparèngaghi. Ila man, dâ' ka orèng, yanbaghi sè pantes onto' narèma. Ala wajhin yanbaghi, attas jhâlân sè pantes kaangghuy èbâghi bân ètarèma. Sèttong sè ènyamaè lambâ' sè èbâghi lakar pantes èbâghi. Napa bâdâ orèng mèkol bungkala dhân sabârunang? Ya' kè' bâghi ka sèdhâ, ko' kèng ta' andi' apa polè. Bânnya'-bânnya' kèng bungkala dhân. Bânnè lambâ'. Arapa? Sè èbâghi ta' pantes. Dimma kè bânnya' mon ta' pantes bânnè lambâ'. Otabâ ngèbâ kala paman sakocca, kèbâ apa? Ya, kakè kala engko' ta' andi' apa polè karo kala sakocca. Bânnè lambâ'. Dhâddhi sè èbâghi lakar bhârâng bhârâng. Lo'-lotton sepèda èbâghi paman, karo kèng jhân manyèlèng. Èngghâ', sè monga bhâi jhân rèpot. Dhâddhi sè èbâghi kodhu pantes buru lambâ' tung. Ila man yanbaghi, èbâghi ka orèng sè pantes narèma. Makè bhârângnga pantes sè èbâghi. Mon sè narèma ghellâ' ta' pantes narèma, bânnè lambâ'. Orèng dâ' sokona èberri' sapatu. Bânnè lambâ' nang ngèna. Yâ, kè' sapatu kok ngèn ta' andi' polè angghuy. Sopan tadâ'. Sè narèma ta' pantes. Lu yâ orèng la tadâ' ghighina sakalè èberri' sangèr jhâghung. Yâ, ghu-ghângghu. Bânnè pantes, bânnè lambâ'. Sè narèma ta' pantes. Dhâddhi, i'tha'u ma yanbaghi ila man yanbaghi ala wajhin yanbaghi. Atas jhâlân sè pantes. Sè èbâghi pantes. Sè narèma pantes, kèng jhâlânna ta' pantes. Aberri' apa? Pèssè. Bârâmpa? 50 juta. Parlon? Yâ, pèlèyan la para'. Iyâ, bânnè lambâ'. Dhâddhi, mon bâdâ ngghut-ngongghut è pèngghirra songay, ngontallaghi cacèng, makanè jhuko', bânnè kèng lambâ'. Nga' akaè ghu'-lagghu'. Apa jhâ' lèk-ghâlèk jhuko'na? Adhu, orèng cè' lambâ'na yâ engko' nyellang dhi ko-bengko entar makanè jhuko'. Èngghi. Kèng bâburu. Dhâddhi lambâ' tulus. Rasulullah, "I'tha'u ma yanbaghi ila man yanbaghi ala wajhin yanbaghi." Dhâddhi, min khairi mustalami. Rèng-parèng dhi Kanjeng Nabi, dâteng dâri Kanjeng Nabi, sè palèng bhâghus orèng sè èpènta'è tolong, tanpa pamrih. La tunkirul wahya min ru'yahu inna lahu qalban idza namatil ainani lam yanami. La tunkir, jhâ' amongkèr sampèyan. La tunkir, jhâ' amongkèr sampèyan. Al-wahya, dâ' ka wahyu. Min ru'yahu, dâri mimpèna Rasulullah. Inna lahu, karna saongghuna panèka tettep èkaandi' Kanjeng Nabi, qalban, ponapa atè. Idza namat, sè bilâ asarèn, al-ainani, ponapa tèngal duwâ'ân Kanjeng Nabi, lam yanam, maka ta' asarèn ponapa atèna Kanjeng Nabi. Fadzaka, maka dhinèng ka'dissa wahyu hina buluwin, è nalèkana dâpa'an Kanjeng Nabi min nubuwwatihi, dâri zaman atau pangkat kanabi'anna Kanjeng Nabi. Dhâddhi, falaisa, maka tadâ', yungkaru, panèka èpongkèrèn, fihi, è dâlem hina buluwin, è nalèkana, kalèro, kalèro. Fihi, è dâlem Kanjeng Nabi, fihi, è dâlem Kanjeng Nabi. Halul muhtalimi, ponapa tèngkana orèng sè ampon bâlik. Ponapa tèngkana orèng sè ampon bâlik. Bisa tanasu', isi malaisa ngampong dâ' hal, sè èkaandi' yungkaru, bisa jhughân ngangghuy dhamir syan. Maka tadâ' ponapa kalakowan yungkaru fihi halu muhtalimi. Sampèyan jhâ' amongkèrèn wahyu dâri mimpèna Kanjeng Nabi, karna Kanjeng Nabi ngaghungè atè sè bilâ tèngal duwâ'ân asarèn, atèna ta' asarèn. Maksoddhâ, sampèyan kodhu parcajâ, jhâ' amongkèrèn bahwa wahyu sè partama panèka hadir è dâlem mimpè. Masa' orèng tèdung narèma wahyu? Ella tè langsung èkabâlâ, "Inna lahu qalban idza namat al-ainani lam yanami." Kanjeng Nabi asarèn coma tèngal, atèna ta' lowang. Dhâddhi, mon wahyu dâteng ka Kanjeng Nabi è dâlem mimpè, la tungkir. Jhâ' manentang, jhâ' amongkèrè sampèyan. Artèna wajib kita akui dan wajib kita yakini bersama bahwa Kanjeng Nabi nèka narèma wahyu è bâkto asarèn biyasa. Kanjeng Nabi ta' toman, nabi sè laèn padâ. Bâdâ orèng tèngal asarèn, atèna ta' asarèn, bânnya', makè orèng biyasa bânnya'. Dârin sossa, dârin bhunga orèng bhâi. Kadhâng mata meddhem dârin ngantok, tapè ghi' rèng kasossa'an, sossa pagghun terasa. Sakejjhâ' la kejjhit. Bhunga padâ. La tareddhep, tapè abâ' bâdâ bhârâng sè èkasenneng, lagghu' nompa' jhârân tamadhân. Ta' mèlè tèdung. Ijâ' la ngantok èpagghun talèyep. Tapè enga' tok ka jhârân sè ètompa'a ghun-laghun. Pagghun. Lah Rasulullah atèna pagghun sambung bi' Allah. Ta' toman. Jhâ' olo ghi' salam. Langsung ajâwâb. Dhâddhi Kanjeng Nabi narèma wahyu bâkto asarèn, ta' kennèng pongkèrèn, sebab inna lahu qalban idza namat al-ainani lam yanam. Lah nèka terjadi è bâkto Kanjeng Nabi ampon dâpa' ka zamanna èangkat dhâddhi nabi. Lah orèng-orèng sè ampon dâpa' ka tingkat balik, hal panèka ta' bisa èpongkèrè. Kanjeng Nabi kan èmolaè diwahyu, wahyu tako' takerjhât, Kanjeng Nabi segghut lèbât mèmpè-mèmpè. Nah. Ya, mon sè dâteng wahyu aropa'aghi Iqra, Kanjeng Nabi dâlem kabâdâ'ân sadar. Teppa'na tahannus, è dâlem Gua Hira, bânnè Gua Sur, Gua Hira. Nah, tiba-tiba dâteng Jibril, adhekkep Kanjeng Nabi, langsung èkotoè Kanjeng Nabi, "Iqra." Kanjeng Nabi ghi' ta' onèng. "Apa sèngko' sè dâteng ka engko'?" Ajâwâb jur-jujur Kanjeng Nabi, "Ma ana biqari." Kaulâ ta' bisa maca. "Iqra." "Ma ana biqari." Kaulâ ta' bisa maca. "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq," sampè' dâ' ka ma lam ya'lam. "Bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana ma lam ya'lam." Kanjeng Nabi, "Khalaqal insana," sampè' pètto' ayat ngarè bâli. Ta' sampè' ampos nyata nongko. Lah Kanjeng Nabi tersedot dârâna. Komikil. Apa rè? Sampè' cellebbhâ, kan jhâu, yâ. 6 kilo, 6 kilo setengah ngara. Alamampa Kanjeng Nabi. Entar ka Siti Khadijah, "Dassiri, wa zammili, zammili ya Khadijah, zammili." Sapoèna, sapoèna, ta' kellar cellep. Èkabâlâ ècarèta'aghi, akhèrra ta' ollè ta' onèng sè-napsèna, torè entar ka Waraqah. Waraqah bâri' ngoca'aghi majhâdi'na Siti Khadijah, dhâddhi èparsa bapa Kanjeng Nabi, bâdâ sè dhâbuwâghi majhâdi'na Waraqah dhimma towa èrèng. Èkabâlâ sanè, "Oh, anu, ka iyâ Muhammad. Namus, sè dâteng ka sampèyan namus." "Namus napa?" "Sapo'." "Napa sapo'?" "Iyâ, malaèkat sè kenceng ngèbâ wahyu ka nabi-nabi sabellunna sampèyan. Berarti sampèyan mangkèn nabi, pon." Dhâddhi katangèn ka Waraqah. Kanjeng Nabi ghi' ta' ngaonèng jhâ' panèka wahyu, jhâ' panèka malaèkat Jibril. Kanjeng Nabi omor 40 atabâ 41 atabâ 42. Ta' padâ. Wahyu pertama Iqra. Terros ècècèl Qur'an toron. Kadhâng ella abit sampè' Kanjeng Nabi sossa, dhâggi' ma' pegghâ' wahyu. Ècècèl selama 22 taon, lebbi 2 bulân, lebbi 22 arè. Iqra toron pertama neng Jabal Nur, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina," toron terakhir neng Padang Arafah, Kanjeng Nabi haji wada. Terakhir Kanjeng Nabi la omor 63. 82 arè aghi' dâri wahyu terakhir Kanjeng Nabi wafat. Tabarakallahu ma wahyun bimuktasabin wala nabiyyun ala ghaibin bimuttahami. Tabarakallah, maha soccè pasèra Allah. Ma wahyun, tadâ' dhinèng wahyu. Bimuktasabin panèka bisa èsarè, bisa èusahaèn. Ma wahyun, tadâ' dhinèng wahyu, wahyun dhâddhi mubtada, tadâ' masalah, makè isim nakira, soalla èawalin kalabân ma nafi. Fama hillul lana, sè èsora'aghi neng Alfiyah. Fama hillun. Ma nafi hillun mubtada isim nakira, tadâ' masalah. Ma wahyun, sè èawalin kalabân ma nafi. Dhâddhi, wala mubtada bin nakira, ma lam tufid ka inda Zaidin namira halfatan fi fami kama hillul lana wa rajulun minal kirami indana. Wa rabatun fi khairi khairun wa amalu bil yazin wal yuqas ma lam yuqal. Wala nabiyyun, bân tadâ' ponapa kanabiyân, ala ghaibin, attas ghaib, bimuttahamin, panèka èkamangmangè atau èkamangmang. Wahyu panèka ta' bisa èsarè. Kanabiyân jhâ' lakar dâri ghaib panèka ta' nèng kamang-mang. Ittifaq ulama, kanabiyân bân karasulan ghairu muktasab. Mangkana èawalin sareng Imam Bushiri, tabarakallah. Hebat. Anè. Wajib èkaparcajâi. Èawalin kalabân tanazzuh atabâ tanzih. Tabarakallah. Maha barokah, maha soccè Allah. Ngastètè ghânèka. Kaulâ madâpa'a kabhâr ghi. Nèka kabhâr hebat. Maka bi' kaulâ èawalin kalabân tabarokah. Napa sè èpadâpa'a? Ma wahyun bimuktasabin, wala nabiyyun bimuttahamin ala ghaibin. Dhâddhi, ma'lè ta' pang-ghâmpang orèng ngako dhâddhi nabbhi, ma'lè ta' pang-ghâmpang orèng ngako ètoronè kètab. Dhâddhi, sastra tèngghi sè èocol bân Imam Bushiri, tabarakallah. Padâ bi' Allah Ta'ala ngapadâpa'a kabhâr sangat anè, èngghi nèka Isra Mi'raj. Isra. La kala luar biasa, maka bi' Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi." Ngastètè-ngastètè, yâ, engko' ngapadâpa'a kabhâr. Kabhâr ta' malarat, ta' ghâmpang ètarèma. Napa? "Asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Sakalè rabbhân, ta' ghenna' 6 jam èongghâ toronna, jhârân 1500 kilo. Kendaraan palèng santa' jhârân jhâman lambâ'. Adâ' pesawat. Dhâddhi, patot dhâddhi dhibuna è Mekkah. Maka Allah Ta'ala bellas, "Subhana. Tabaraka." Dhâddhi bhârâng mon hebat, ngastètè. Allah Maha Soccè. Maha Soccè dhibi' sakabbhiyânna. Bhâkal muncul berita hak, "Ma wahyun bimuktasabin, wala nabiyyun ala ghaibin bimuttahami." Dhâddhi, kabâ'-abâ'ân ta' osa kèr-mèkkèr, mon bâdâ rèng ngako nabbhi, la pas jhâ' cèk. Enjâ' kèng tako' nabbhi, ajjhâ', ajjhâ', ajjhâ'. Jhâ' pola engko' jhâ' aterraghâ bisa ètoronè kètab, jhâ' la maghilâ. Wahyu ghairu muktasab. Kanabbhiyân ghairu muktasab. Dhâddhi, sakadâr dhâbu kèng èssèna bânnya'. Dhâddhi abâ' ma'lè apangrasa. Jhâ' nabbhi tadâ' polè, ghân Nabbhi Muhammad tadâ' nabbhi polè. Bân ta' nèng sarè kanabbhiyân. Mon terro kèng terro dhâddhiyâ rèng sabhârâng aterakat bisa, kèng mon terro dhâddhiyâ nabbhi makè pas 40 taon ta' ngakana sakalè, terro èkapatè. Ghairu muktasab. Kam abra'at wasiban bil lamsi rahatuhu wa atlaqat ariban min rifqatil lamami. Kam sering, bânnya', abra'at mabârâs. Wasiban dâ' ka orèng ghering atabâ dâ' panyakèt. Bil lamsi kalabân èseddhing. Rahatuhu ponapa astana atabâ pa'dhâpa'an Kanjeng Nabi. Rahatuhu ponapa pa'dhâpa'an Kanjeng Nabi. Bil lamsi kalabân èseddhing rahatuhu ponapa pa'dhâpa'an Rasulullah Kanjeng Nabi. Wa atlaqat bân maleppas mabârâs. Ariban dâ' panyakèt cacat. Min rifqatil lamami, dâri talè kaghilâ'ân. Min rifqatil lamam, dâri talè kaghilâ'ân. Kanjeng Nabi ngaghungè mukjizat, serrèng sakalè bâdâ orèng sakè' èosap kalabân pa'dhâpa'an. Bâdâ rèng andi' panyakèt cacat panèka coma èosap jhughân bi' Kanjeng Nabi. Abi Qatadah radhiyallahu ta'ala anhu. Toman tèngalla ghâgghâr Abi Qatadah. Aghili, ngonca' sampè' ka pèpèna. Nangès tar Kanjeng Nabi, "Ghustè, kaulâ bânnè sossa napa? Terro sèttong, tako' binè pas tandhâ ka kaulâ." Lakon. Tegghu' bi' Kanjeng Nabi. Abâli polè. Segghut, orèng Kanjeng Nabi èosap, bâdâ rèng ghilâ èosap bi' Kanjeng Nabi, bâlâghâng bârâs. Mukjizat bi' Kanjeng Nabi. Bânnya'. Coma sabâgiyân. وأحيت السنة الصهباء دعوته حتى حاكت غرة في الأعصر الدهم. وأحيت bân angodi'i, السنة dâ' taon, الصهباء sè potè ponapa taon. دعوته, وأحيت bân angodi'i, السنة الصهباء dâ' taon sè potè, دعوته ponapa du'ana Kanjeng Nabi, حتى حاكت sampè' nyaropaèn ponapa taon, غرة dâ' kapotèna dâi, في الأعصر الدهم è dâlem bânnya'-bânnya' zaman sè celleng. Artèna zaman sè petteng. في الأعصر الدهم è dâlem bânnya'-bânnya' zaman الدهم sè petteng atau sè celleng. بعارض kalabân ondhem جاد sè atamba atau sè tebbel ponapa ondhem. جاد sè atamba atau sè tebbel ponapa ondhem. أو خلت atau nyangka sampèyan البطاح dâ' ka jhurâng. البطاح dâ' bânnya'-bânnya' jhurâng. بها sè panèka tettep è dâlem jhurâng شيب dhinèng akili من اليم dâri tasè' sè lèbâr. وسيل bân banjir من العريم dâri songay Irom. وأحيت bân angodi'in السنة الصهباء dâ' ka taon sè potè, دعوته ponapa du'ana Kanjeng Nabi, حتى حاكت sampè' nyaropaèn ponapa taon, غرة dâ' kapotèna dâi, في الأعصر الدهم sè bâdâ è dâlem zaman sè celleng, بعارض èodi'in kalabân ondhem جاد sè tebbel ponapa ondhem, أو خلت atau nyangka sampèyan البطاح dâ' bânnya'-bânnya' jhurâng, بها sè panèka tettep è dâlem jhurâng, شيب dhinèng akili, من اليم dâri tasè' sè rajâ sè lèbâr, أو سيل atau banjir, من العريم dâri jhurâng, من الإرم dâri jhurâng Irom, bânnè Arim, Irom. Maksodda, Kanjeng Nabi ngaghuyân du'a, du'a, mon Kanjeng Nabi adu'a, ta' èotang bi' Allah. Ècarèta'aghi bâdâ taon potè. Bâdâ masa-masa musim kemarau sampè' alam dâlâ potè. Potèna sampè' nyaropaèn potèna dâi sè apolong bân zaman sè celleng, artèna obu' sè ghi' ta' obâ. Du'ana Kanjeng Nabi sempat menghidupkan, ngobâ musim kemarau yang kerontang. Kerrèng. Sampè' dârina kerrèng padâ bi' bhârâng tèra', apolong bi' bhârâng petteng, padâ bi' bhârâng potè, apolong bi' bhârâng celleng. Dârina nèmor. Dâ' remma mon nèmor padang pasir. Potè alam. Sè èènoma tadâ', tadâ' sè èbâ' kabbhi. Bi' Kanjeng Nabi èodi'in taon sè potè ghellâ' èobâ kalabân dâtengnga ondhem tebbel. Atabâ èobâ kalabân sangka'na sampèyan aèng aghili è rang-jhurang ya' kajâ'ân kalowar dâri tasè'. Bân akantha banjir sè kalowar dâri jhurang Irom. Kadhâddhiyânna Kanjeng Nabi teppa'na maos khotbah neng arè Jum'at. Bâdâ orèng berka', "Ya Rasulullah, calaka', Rasulullah. Adâ' nèmor panèka la cè' abiddhâ. Sè èbâ' kabbhi. Sè èènoma la tadâ', sè èdhâ'âr tadâ', du'aaghi Rasulullah, ya Rasul." Langsung Kanjeng Nabi angkat tangan. Sahabat asompa, "Demi Allah, ghi' ta' molè dâri masjid." Orèng nèka ta' bisa, ta' bisa molè. Ojhânna ta' gung-tanggung pèttong arè. Du'ana Kanjeng Nabi. Sè langsung adu'a. اللهم غيثا نافعا. Ya Allah, pabânnya'aghi ojhân. Ya, pahaderruk orèng. Popo kabbhi sè molè. Ollè pèttong arè ka Jum'at polè, bâdâ ngombâr Kanjeng Nabi bâdâ è masjid polè. "Calaka', Ghustè, calaka', Ghustè." "Bâdâ apa polè?" "Tabun panèka sè èbâ' kabbhi. Ghâjâ aèng panèka torè paambuwâghi." Adu'a Kanjeng Nabi, langsung tadâ'. Ta' osa nyarang. Ta' osa neggu' ngèbâ rajâng, tombhâk, ta' osa. Kèng bhândhi asta bi' Rasulullah. Ayo, èdhâbuwaghi, "وأحيت السنة الصهباء دعوته حتى حاكت غرة في الأعصر الدهم بعارض جاد أو خلت البطاح بها شيب من اليم أو سيل من العريم." Kanjeng Nabi pernah ngobâ atau menghidupkan musim kemarau yang amat parah. Sampè' musim kemarau ghellâ' ibaratkan warna putih apolong bi' celleng, atabâ ibaratkan sèyang apolong bi' malem. Bi' Kanjeng Nabi èobâ kalabân dâtengnga ondhem sè abâ-tambâ, ta' ondhem sè tebbel, bân èobâ kalabân aghilina aèng èrèng jhurângnga kèng dâteng dâri tasè', bân yâ kajâna aèng ngaghuludhur enga' dâteng dâri jhurâng Irom. Kiamat jhâ' mojhân, kèng èdu'aaghi. Sampè' adu'a sabhâligghâ. Adhu, ta' empan Ghustè nèka. Pètto arè ta' terrang sakalè. Mon ri'-bâri' sèbâ' polana règhâ, mangkèn sèbâ' polana nyanyo aèng. Du'aaghi polè, Ghustè. Èdu'aaghi polè bi' Kanjeng Nabi, langsung tadâ'. Artèna apa? Apolong bi' Allah, Rasulullah. Mon ta' apolong bi' Allah, jhâ' sanèka. Langsung ojhân. Sanèka polè. Langsung terrang. Nèka Rasul. Da'ni wa wasfiya ayatin lahu zaharat zuhura naril qira lailan ala alami. Faddurru yazdadu husnan wa huwa muntazimun, wa laisa yanqusu qadran ghaira muntazimi. Da'ni, adhingghâl sampèyan dâ' bhâdhân kaulâ. Wa wasfiya, bân nyèpatna kaulâ, ayatin, dâ' bânnya'-bânnya' tandhâ. Lahu, sè èkaandi' Kanjeng Nabi. Zaharat, sè nyata ponapa ayat. Zuhura naril qira, akantha nyatana apoyya orèng sè ngormat tamoy, akantha nyatana atabâ akantha paddhâng, akantha terrang apoyya orèng ngormat tamoy, lailan, è bâkto malem, ala alamin, sè bâdâ neng ghunong sè tèngghi. Ala alamin, sè bâdâ neng ghunong sè tèngghi. Kaulâ ngalemma Kanjeng Nabi, nyèfatin tandhâ-tandhâna Kanjeng Nabi sè ngajhâ alangèn. Karna sèfat-sèfat positif Kanjeng Nabi, ayat-ayat tandhâ-tandhâ Kanjeng Nabi sanget nyata. Padâ bi' nyatana, padâ bi' paddhângnga api unggun sè èsabâ' neng ghunong, èjhelling di bâbâ ketika api unggun ghellâ' dinyalakan karna nyambut tamu. Lambâ' rèng Arab, sampè' mangkèn ghi' bâdâ. Dhâddhi kan biyasana neng paghunongan. Nèng mon nyambut tamoy, kan apoyya api unggun. Ngobbhâr kampowan jhâ' rèng Madhurâ. Di jhâu paddhâng maghi bârâmpa kilo bâdâ tamoy. La paddhâng ayat-ayat kabesarna Kanjeng Nabi padâ bi' nèka paddhâng. Dhâddhi kaulâ sè ngajhâ alangèn, dhâbuna Imam Busiri. Da'ni wa wasfi ayatin lahu zaharat, zuhura naril qira lailan ala alami. Biarkan saya. Dina'aghi sèngko' nyèpatin Kanjeng Nabi. Kalabân ayat-ayat sè sanget nyata, sè padâ bi' api unggun bâdâ è attas ghunong ketika orèng menyambut tamu. Artèna dhâri nyata. Faddurru yazdadu husnan wa huwa muntazimun, wa laisa yanqusu qadran ghaira muntazimi. Faddurru, maka dhinèng mutiara. Yazdadu, panèka tamba mutiara, husnan, bhâghussa. Wa huwa, halè dhinèng mutiara, muntazimun, panèka èrangkai atabâ karangkai. Muntazimun panèka èrèntèng atabâ karèntèng. Wa laisa, bân tadâ' ponapa mutiara, yanqusu, panèka korang mutiara, qadran, arghâna, ghaira muntazimin, halè ta' èrèntèng. Ghaira muntazimin, halè ta' èrèntèng. Rasulullah ibarataghi mutiara. Mutiara tambah indah ketika dirangkai. Èghâbây kalong semakin indah. Tapè wa laisa yanqusu qadran ghaira muntazimi. Mutiara ta' korang arghâna sanajjhân duccol dhâri talèna. Laèn mon aghâbây dhibuwân ghâ'-saghâ'ân. Ghântheng èjhuwâl è sar-pasar, perrèng èghel-togel. Perrèng konèng èghel-togel, mon la dhâddhi ghellâng, dhâddhi kalong, èdhughâ saghâmi èbu kadhâng. Kadhâng larang, tapè ketika èrangkai, kapan la pegghâ' dâ' rèng atolè. Jhâ' rèng bhâghus mon teppa'na èpapolong. Rasulullah padâ bi' emmas, padâ bi' mutiara. Mon èrangkai indah, mon sabâ' è bâddhân makè la pegghâ' abâ' kabbhi abâng larang. Dhâddhi Rasulullah ta' ko-bengkon. Faddurru yazdadu husnan wa huwa muntazimun, wa laisa yanqusu qadran ghaira muntazimi. Rasulullah. Dhâddhi Rasulullah moljâna kadhibi', moljâna bi' orèng bânnya' pakon molja. Wibawan Kanjeng Nabi makè neng kadhibi' padâ bi' Tentara teppa' bi' panglima mimpin pasukan. Sè ta' korang moljâna padâ bi' tentara, ta' kala wibawana padâ bi' tentara mimpin pasukan. فما تطاول أعمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم. فما تطاول أعمال المديح. Panèka ponapa, atau dhinèng ponapa panèka usahana bânnya'-bânnya' pangarebbhâ orèng sè ngalem, إلى ما dâ' ka bhârâng فيه sè bâdâ Kanjeng Nabi, من كرم الأخلاق dâri moljâna akhlak, والشيم bân tabi'atta. من كرم الأخلاق dâri molja akhlakka, والشيم bân tabi'atta. فما تطاول أعمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم. Usaha semacam apa orèng sè ngalemma Kanjeng Nabi tentang bhârâng sè bâdâ Kanjeng Nabi dâri urusan akhlak bân urusan bâbâtek? Apa sè èocola? Orèng sè andi' cinta ngalem Kanjeng Nabi, ta' andi' panemmo. Ingin berbuat kadhi napa untuk ngalem Kanjeng Nabi orèng ka'iyâ? Urusan akhlak bân urusan bâbâtek. فما تطاول أعمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم. Apa yang harus hendak dikata? Dhâddhi, lèsan takancèng kaangghuy ngalem Kanjeng Nabi samporna. Jari-jari pun tidak bisa bergerak untuk menulis kelebihan dan syama'il-syama'il Rasulullah. Jadi, ghârighi' ta' mampu kaangghuy ngalem Kanjeng Nabi, apa yang harus ditulis? Jhughân lèsan takancèng harus berkata apa untuk ngalem Kanjeng Nabi. فما تطاول أعمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم. Seindah kata apapun, seindah dhâbu apapun untuk ngalem Kanjeng Nabi masih belum mampu untuk menembus kalebbiyân Kanjeng Nabi. Korang Burdah, ghi' jhâu. Korang Diba. صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير من ركب النجائب. Korang indah. Shalawat Allah ما لاحت كواكب, sè laghi akeddhâp al-kawakib, bintang-gemintang. على أحمد panèka moghâ tèbâ attas Nabi Muhammad. خير من ركب النجائب, sè palèng bhâghus orèng sè bâdâ di punggung unta. Indah sekali, tapi jauh ta' dâpa' ka Kanjeng Nabi. آية حق من الرحمن محدثة قديمة صفة الموصوف بالقدم. Dhinèng ayat hak, dhinèng bânnya'-bânnya' ayat hak. من الرحمن, sè dâteng dâri Ghustè Allah Ar-Rahman. محدثة, panèka èanyarraghi. قديمة, tor kona. صفة الموصوف بالقدم, sè kona ghellâ' asèpat, sè èsèpadhin kalabân kona. لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرم. لم تقترن, ta' abhâreng ponapa ayat-ayat Allah sè hak, بزمان, kalabân zaman. وهي, dhinèng ayat-ayat hak, تخبرنا, panèka ngabhârraghi, aparèng kabhâr, ponapa ayat hak nè' kaulâ sadhâjâ, عن المعاد, tentang arè kiamat, وعن عاد, bân dâri kaum Ad, وعن إرم, bân dâri kottha Iram. وعن إرم, bân dâri kottha Iram. Nazom nerrangngaghi, nyarèta'aghi tentang Al-Qur'an. Ayat-ayat hak sè dâteng dâri Ghustè Allah èanyarraghi è dâlem tolèssa. La, kalè è dâlem sèttong naskah bânnè muhdasatun, muhkamatun. Coma ètèngghu neng tolèsan-tolèsan sè bâdâ neng Burdah, muhdasatun. Tapè naskah bânnya' bâdâ sè nolès muhkamatun. Ya, wallahu a'lam. Napa Imam Al-Busiri adhâbu muhdasatun, ponapa muhkamatun? Sèpatta asèpat kalabân kona. Artèna, ayat-ayat Al-Qur'an nèka andi' duwâ', sèttong bisa anyar, anyar bhârâng sè ètoronnaghi, sè atolès lafal, bâdâ kona, èngghi nèka kalamullah sè asli, Al-Qur'an sè asli. Dhâddhi, mon Qur'anna pagghun kona. Tapè sè Lauh Mahfudz sampè' sè ètoronnaghi anyar. Dhâddhi, mon bâdâ dhâbu, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Engko' noronnaghi dâ' Qur'an fi lailatil qadr, è dâlem malem qadar sè ètoronnaghi bânnè sè kona, tapè lafalla. "Wa kullu ma 'alal hudusi dalla, fahmil 'alal lafdil ladzi qad dalla." Can Hamzatul Mutunin. Bilâ bâdâ bhârâng ayat anoduwaghi, nyebbhut anyarra Qur'an, tangghungngaghi bi' sampèyan attas lafalla. Qur'an kan anyar modella. "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Qur'an toron è malem qadar. Pada abad ke-7 Masehi. Berarti kan anyar. Yaumal taqal jam'an, ketika kejadian Perang Badar tanggal 17 Ramadan. Anyar berarti. Oh, "Inna anzalnahu," saongghuna sèngko' noronnaghi sèngko' hu dâ' lafalla Qur'an. Dhâddhi, dâri Lauh Mahfudz toron dâ' sama'id dunya. Dâri sama'id dunya ècècèl ka Kanjeng Nabi. Dhâddhi, Nuzulul Qur'an yang diperingati setiap 17 Ramadan, bânnè toronna Iqra, tapè toronna Qur'an dâri Lauh Mahfudz dâ' sama'id dunya. Langngè' bâbâ, ècècèl. Dhâddhi bânnè sè dâri Lauh Mahfudz. Bâdâ riwayat, bânnè riwayat, carèta ngoca' èdhâbuwaghi, Iqra. Toronna bulân Molod, Iqra. Bânnè bulân Dârâjâ, bânnè bulân Pasa. Ya. Qur'an sè asli ta' abhâreng bi' zaman. Qur'an hebat, cè' lakar bânnè ghâbâyânna Kanjeng Nabi. Bisa menceritakan barang-barang gaib tentang urusan akhirat. Kaum Ad bân kottha Iram. Sè nyarèta'aghi bahwa kaum Ad, Iram nèka abângon sèttong bângonan sè èkara'aghi Iram dzatil imad. Lam yukhlaq misluha fil bilad. Nè Qur'an. Abângon tadâ' bângonan sè padâ, tapè ancor kèya. Qur'an nyarèta'aghi. Bilâ Kanjeng Nabi pas nyarèta'aghi Nabi Yusuf sadhâjâ ghântè'an dâri Qur'an. Molaè Kanjeng Nabi, Nabi Yusuf amèmpè, sampè' Nabi Yusuf bi' tarètanna èbuwâng, sampè' Nabi Yusuf èkala' dâri somor, akhèrra dhâddhi budhâk. Maso' dâ' karaja'an. Èkalèburi sareng binèna rato, Siti Zulaikha. Sampè' akhirnya Nabi Yusuf dipenjara. Sampè' Nabi Yusuf akhèrra dhâddhi penakwil mimpi ulung è dâlem penjara. Sampè' Nabi Yusuf akhèrra kalowar. Sampè' Nabi Yusuf pernah kejadian matoghellan tanangnga orèng binè' sè ajhelling karna ta' enga' dâri ghântengnga. Sampè' Nabi Yusuf akhèr dhâddhi menteri keuangan. Sampè' akhèr Nabi Yusuf dhâddhi raja Mesir. Sè terakhir Nabi Yusuf dipertemukan kalabân Nabi Yakub bân tan-tarètanna kabbhi. Kanjeng Nabi bânnè orèng ngajhi, bânnè orèng asakola. Mè' cè' taon Kanjeng Nabi. Kan Qur'an kalowar lèsanna Kanjeng Nabi itu, "Qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Kan Kanjeng Nabi nyarèta'aghi, Kanjeng Nabi ta' asakola. Mè' tao Kanjeng. Kan mukjizat. Nyarèta'aghi kapalla Nabi Nuh, detail è Qur'an. Molaè Nabi Nuh sè aghâbây kapal sè asakola ka'emma jhâ' ta' asakola sejarah. Nyarèta'aghi Fir'aun jhâ' ta' rosak Qur'an, kan Kanjeng Nabi, jhâ' Kanjeng Nabi sè maos. Dhing ètes, ètes, ètes sampè' ka taon 2022 ghi' pagghun ètes, adâ' lopot. Mayyidda Fir'aun ètemmo. Dhu-budhuna kapal Nabi Nuh ètemmo. La mara bâdâ bâto granit ètemmo. Masa ghi' empa'. Pembangkitta, dhâddhi kapal bisa ajhâlân. Ètemmo. Bhâbhâthangnga Fir'aun ètemmo. Haman ètemmo. Ashabul Kahfi pèssèna ètemmo. Ghi' buruwân neng Yordan. Ètemmo kabbhi. Pokok sè èkabhâbuwi Qur'an, bâdâ kabbhi. Ta' kata Madain Saleh neng surat Al-Hijr, kaulâ marè dâpa' dhibi' 2016, roma-roma di bâto. Sè èterrangaghi neng surat Al-Hijr, la-mala kampong-kampong Hijr. 2016 ghi' buru sè omor kan. Kampong-kampong Hijr. Sesuai bi' Al-Qur'an surat Al-Hijr, sè ngabâlâ, "Wal jibala buyuta", roma, bâto-bâto èghâbây roma. Bâdâ video ghi' bâdâ. Bâdâ roma. Bâto kabbhi. Mè' tao Kanjeng Nabi. Dhâddhi Qur'an nyarèta'aghi bhârâng lèyanè, sè ècarèta'aghi neng è alam dhunnya ghâllu. È alam dhunnya ècarèta'aghi. Buktèna bâdâ. Lah, mon sè è alam dhunnya bhârâng lèyanè tembus kabbhi, Qur'an nerrangngaghi sowarghâ bi' naraka ta' kèra burung. Ta' kèra burung. Jhâ' padâ ghaib. Kanjeng Nabi nyarèta'aghi bhârâng ghaib. Ashabul Kahfi kan jhâmanna kerajaan Daqyanus. Ashabul Kahfi sè kaennem, bi' tè'-patè'an bhârâng. Nèra dâri ka'emma Kanjeng Nabi, jhâ' ta' sakola. Tiba-tiba Kanjeng Nabi adhâbu. È Qur'an tentang Ashabul Kahfi. Jhâ' bâdâ orèng, napa? "Wa labisu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a." Kan Kanjeng Nabi sè adhâbu. Neng-enneng Ashabul Kahfi neng è ghuwâ. "Salasa mi'atin sinina." 300 taon. "Wazdadu tis'a." Ghi' aorop 9 taon aghi'. Tèdung 309 taon Kanjeng Nabi nyarèta'aghi Kanjeng Nabi ghi' ta' kalowar. Ta' asakola. Sèrè sè ngèrèm mon bânnè Allah? È Mekkah ghi' terbelakang. Kanjeng Nabi nyèta' orèng lambâ', panghukuman, orèng kafir sè kala. Napa nyamana, tawanan. Sataon ollè bi' Kanjeng Nabi èsoro ngajhâri nolès ka orèng-orèng mukmin sebagai denda. Dhâddhi orèng nolès ghi' tadâ'. Kanjeng Nabi la ngangghuy ayat carèta sè ta' akor-okor. Nyambu' sèttong Imam Busiri, "Lam taqtarin bi zamanin wa hiya tukhbiruna anil ma'ad," urusan akhirat. "Wa an adin wa an iram," berita-berita dunia. Coba bayangaghi Qur'an mon bânnè dâri Allah. Ta' mungkin, ta' mungkin sama sekali. Bân bânnè coma dungèng bi' buktèna. Bâdâ sèttong sangat menarik tentang kebenaran Al-Qur'an. Ghi' zamanna Sayyidina Umar dhâddhi pimpinan, dhâddhi khalifah. Kadâtengan orèng tello', bâdâ Nasrani, bâdâ Yahudi, kaangghuy ngojhi kebenaran Al-Qur'an. Aneh lah kan. Akhirnya Sayyidina Umar enga' bâdâ Sayyidina Ali talèbât pènter. Èsoro sosol. La kabâlâ'aghi ka Sayyidina Ali. Tang salam kabâlâ, sallimiddin, sallimiddin, sallimiddin. Aghâma salamettaghi, aghâma salamettaghi. Sayyidina Ali takerjhât. Wuh, gawat nè, mon sampè' Sayyidina Umar adhâbu, "Aghâma salamettaghi." Arèya mon ta' dhuli dâteng, aghâma rè bisa rosak aghâma Islam. Bânnya' rèng ta' endâ'. Rabu Sayyidina Ali dâ' Sayyidina Umar. Ponapa kènto? Bâdâ tamoy katello. Bâdâ Yahudina, bâdâ Nasrani. Ngojhi Islam lèbât Qur'an. Nah. Ètemmonè bi' Sayyidina Ali. Ponapa parlo? Kaulâ nèka ngojhiyâ èssèna Qur'anna sampèyan. Bâ' cocok bi' peristiwa alam. Mon cocok bâdâ Qur'an, kèng bhendher ongghu Qur'an. Bânnya' sè ètanya'aghi, atanya kobhurân sè bâdâ è tasè'. Bâdâ kobhurân sementara ghi' è alam Qur'an. Sè bâdâ è tasè', bâdâ. Kobhurân napa? Jhuko'na Nabbhi Nuh. Marè ngobhurraghi Nabbhi Nuh kèbâ kalèlèng. Oh, mè' bâdâ. Bânnya'. Pas pertanyaan sè terakhir. È Qur'an bâdâ tentang Ashabul Kahfi, manusia-manusia gua. Bâdâ? Baca bi' Sayyidina Ali. Orèng kabârâmpa? Kaennem sampè' ka pètto'. Nyaman. Èbitong. È Qur'an tadâ' bi' Sayyidina Ali. Bâdâ Falyastautinus, Maksalina, Saribunus. Èbitong kabbhi. Bâdâ binatang sèttong, bâdâ. Kitmir. È bâkto kerajaan sèra nèka? Kerajaan Daqyanus. Bitong kabbhi Sayyidina Ali. Terros Raja Daqyanus nèka mahkotana bârâmpa senti? Tebbhul kabbhi Sayyidina. Sekian senti. Perhiasanna, safir sekian ratus, emas, perak, enten sekian ratus. Bitong kabbhi hafal Sayyidina Ali. Tongkeddhâ dhâ' apa sè tegghu'? Abnus. Jhâtèkona. Wah, kabbhi. Sampè' bhendher sè atanya jâwâb kabbhi Sayyidina Ali. Takerjhât orèng kafir ghellâ'. "Man 'allamaka ya Ali?" Sèra sè morok sampèyan èpa onèng kabbhi? "Allamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Èbâli Rasulullah. Dhâddhi Rasulullah ngangghuy èlmo sè ta' kor-okor, kèng ta' èpakalowar, coma èpakola ka Sayyidina Ali. Rahasiana Qur'an. È Qur'an kan coma bâdâ Ashabul Kahfi. Sampè' Sayyidina Ali onèng ka tèkkin, napa kèya? Jhâmang, mahkota. Sè dâri jamrud sakèyan, sè dâri emmas sakèyan, dâri intan sakèyan, sampè' ka tongket, sampè' ètemmo kabbhi. Marènta molè nyamana rajana sapa? Raja Daqyanus. Ashabul Kahfi nèka bâlâ. Sè tareddhep 309 taon nèka bâlâ. La kala bâdâ è Qur'an. Sè tadâ' è Qur'an bi' Sayyidina Ali. Ètanya'aghi, "Man 'allamaka ya Ali?" Sèra sè morok sampèyan? Èpa onèng kabbhi. "Allamani Rasulullah." Wah, ngetter. Dhâddhi Muhammad ya, Ali. Ilmu luar biasa. Bânnya' laèn-laèn. La mala Al-Qur'an, seandainya orèng mong-omongan èjâwâb bi' Qur'an, jhâ' sakadhâlâtèn. Nemmo jâwâbân. Atanya napa, ta' osa jâwâb bi' bhânta laèn, èjâwâb bi' ayat. Bâdâ sè cocok, bânnya' sè cocok. Iyâ. Sanajjân jâwâbbhâ ghellâ' èjâwâb kalabân segi laèn, sisi laèn. Misalkan, abhâreng sapa sè èdâ? "Ma yakunu min najwa tsalatsatin illa huwa rabi'uhum." Cocok. Dâ' remma kabâdâ'ân satèya. Apa? Ya kan ekonomi sè tetepan rempa'. Krisis. Jâwâb bi' ayat Qur'an nemmo. "Wa ma damat ladaina fa faqat kulla mu'jizatin minan nabiyyina id ja'at wa lam tadumi." Damat, langgeng ponapa ayat. Ladaina, è seddhi' kaulâ sadhâjâ. Fa faqat, maka ngongkolèn ponapa ayat kulla mu'jizatin, dâ' sabbhân-sabbhân mu'jizat, minan nabiyyina, dâri bânnya'-bânnya' para nabbhi. Id ja'at, bilâ dâteng ponapa ayat. Wa lam tadum, bân ta' langgeng ponapa ayat. Id ja'at, è nalèkana dâteng ponapa mu'jizat, mu'jizat minan nabiyyin, mu'jizat minan nabiyyin. Wa lam tadum, bân ta' langgeng ponapa mu'jizat minan nabiyyin. Ayat Kanjeng Nabi damat ladaina. Pagghun sampè' mangkèn ta' èangkès bi' Pangèran bhâi alam dhunnya. Dhâddhi, fa faqat, angongkolèn ayat Qur'an, kulla mu'jizatin, dâ' sabbhân-sabbhân mu'jizat minan nabiyyin. Mu'jizat nabi sè laèn. Dâ' remma mu'jizat nabi sè laèn, id ja'at wa lam tadum. Dhâddhi, mu'jizat nabi sè laèn èangkès bi' Allah. La ta' muncul polè olarra Nabi Musa. La ta' muncul polè, apa, ngosabbhâ Nabi Isa. Adâ', bilâ orèng tadâ', ya tadâ'. Kanjeng Nabi mu'jizat bâjâna. Engko' ta' andi' keyakinan bahwa mu'jizat tadâ' bâtessa. Coma sè èmoncollaghi bi' Allah sesuai bi' kabhutowan. La mu'jizat Kanjeng Nabi bi' Allah Ta'ala èdina'aghi neng è alam. Ma'lè ètes. Ma'lè ètes Qur'an. Mu'jizat Kanjeng Nabi, di sekian banyak mu'jizat Kanjeng Nabi, nomer sèttong Qur'an, nomer dua peristiwa Isra Mi'raj. Ittifaq ulama. Ngongkolèn dâ' sadhâjâna mu'jizat. Soalla Qur'an bânnè urusan makalowar kasaktèyan. Tapè kabhârna Qur'an bisa marempa' pèkkèranna orèng. Korang lebbi 62 ilmuwan, abad-abad akhir, di abad ke-20-an, maso' Islam gara-gara nyongngo' Al-Qur'an. Ilmuwan, ilmuwan. Ilmuwan ko' orèng sè bânnya' èlmo, orèng asakola. Orèng asakola ta' pang-ghâmpang ongghu. 62 maso' Islam gara-gara nèngghu salana Al-Qur'an, pas ta' nemmo sala sakalè. Karna ta' nemmo sala sakalè, èjâ-kajâ maso' Islam. Adhu, ma' bhendher kabbhi. Qur'an kan èampar bi' Allah. Mon lakar Qur'an ghellâ', èkaparlo misterina. La Qur'an la toro' la jhâ' naparana èbhongkar rahasiana. La toro' enten. Molaè Qur'an èsoson dhi' adâ' langsung nangtang la jhelling. Marè sorat Al-Fatihah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fih. Èlingngaghi. Quran yang agung ini, bânnè ka'dissa'. Sè agung, panèka, pagghun panèka, makè isim isyarah untuk jauh, ngangghuy panèka, kèng pas ngèn agung. Dhâddhi sè ma'na agung, ekkabhâ. Wal kafu lil bu'di. Dhâddhi bânnè dhinèng kètab Quran ka'dissa' dzalika, bhunten. Dzalikal kitabu, dhinèng kètab Quran sè agung panèka. Nah, kan mufassir, "Ai hadzal kitabu." Tèko jâlâlèn kan, "Ai hadzal kitabu." Pagghun hadzal kitab. Walaupun waladal bu'di intiqa bil kafi. Ani isim isyarah, dza untuk semma'. Dzaka jung-jauwân. Dzalika cè' jauwân. Hadzaka satengnga jauh. Dhâddhi mon jauh kan embu ka, tambi nambah, nambah jauh. Dzaka jauh. Dzalika jung-jauwân. Hadzaka pertengngaan. Mon èpasang kabbhi, hadzalika ta' bâgi. Manyalo. Wallamu in qaddamtaha mumtani'ah, wi Alfiyah. Wallamu dhinèng lam, in qaddamtaha lamon maka adâ' sampèyan, ha dâ' ha tambi. Mumtani'atun panèka kacegghâ ponapa lam. Dhâddhi ta' ollè maca hadzalika, hadzaka, dzalika, dzaka, hadzalika, mumtani'atun. Ta' ollè alat kalalat ghâllu la jauh. Dzalika la sèlem ghi' masang hadzalika. Dhâddhi li ta'zim. La raiba fih. Èlingngaghi. Langsung èbukka'. Tadâ' keraguan bahwa Al-Qur'an adalah kebenaran. Abbhu, ma' panangtang dhi' adâ'. Sènga' pas bâdâ salana, bâdâ seakan-akan sènga' mancèng orèng ma' lè' ètegghu. La raiba fih. La-mala bâdâ jhungkerrangan polè. "Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina, fa'tu bi suratim min mitslih, wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin." Mon bâ'na mangmang, Qur'an sanggup bânnè dingko'. "Mimma nazzalna ala abdina," dâri bhârâng sè ètoronnaghi ka tatang kabulâ Muhammad. Coba, "Fa'tu bi suratim min mitslih." Aghâbây saayat, sasorat sè sabâdâna Qur'an. "Wad'u syuhada'akum min dunillah." Onjhâng kabbhi to pembantu minal jinni wal insi, ahli balaghah, bulaghah, bulaghah, onjhâng kabbhi. Aghâbây bânnya'. Gagal kabbhi. Musailimah Al-Kadzdzab aghâbây kaadâ'. Sorat Ad-Difda. Bâdâ sorat Al-Fil, bâdâ sorat, anu, bâdâ sorat Ad-Difda, bâdâ sorat Al-Fil. Al-Fil, wa ma adraka mal fil. Gajah. Onèng ghi' sampèyan gajah. Falahu danabun, napa? Khurtumun tawil. Iyâ binatang sè andi' tanalè sè lanjhâng. Ibu dayat akan tanalè. Nga' tèka. Adâ'. Iyâ mon karo nga' kaya ghâbây ayat, makè sèra ghâbây dhu karanjhâng. Al-judjud, wa ma huwal judjud, ghânta'. Ponapa ghânta'? Wa ma adraka mal judjud. Huwa alladzi yajuddu fil lail. Èngghi panèka bhârâng sè ngerrèk fil laili, è dâlem bâkto malem. Paman. Ya bisa. Fataraqqabuhu fil lail, maka mendhem sampèyan fil laili, dâ' ka ghânta' fil laili, è dâlem bâkto malem. Ta' con-locon. Al-judjud ghânta'. Wa ma huwal judjud? Ponapa ghânta'? Alladzi yujadjidu fil lail, bhârâng sè ngerrèk è bâkto malem. Maka mendhem sampèyan, mendhem hu dâ' ghânta' fil lail, è dâlem bâkto malem. Mon rè'-narè' mendhem ghânta' è pantong orèng kan ini. Dhu, rem. Nah, kè kaulâ ghâbây dhu koco'. Al-wadwad, bât buru. Wa ma huwal wadwad, ponapa bât buru? Ya. Makè kacangcang ghâbây ayat. Muslim bânnya'. Gagal jhâ' sakèrè ghâbây ghâman, ello ghâ padâ. Ghâringnga padâ. Kèng sèttong abâdhilla tapa, sèttong apèlengnga sapèda. Ghâmbhârânna. Di Qur'an ta' bisa. Mangkana lakar ta' lu gagal kabbhi. Tabi' Pangèran, "Ya, fa illam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun naral lati waquduhan nas wal hijarah." Mon sè dâ' ta' bisa aghâbây Qur'an, bân ta' aghâbây kèya dâ' budi arè, la neng-enneng fattaqun nar, la patako' ka naraka, jâ' rajâ anto. Gagal kabbhi. Wah, bânnya' kan tentang sastrana Al-Qur'an. Mon èterro ghilir, ngejjhit. Polana Kanjeng Nabi ta' sakola. Dhâddhi, mukjizat sè langgeng sè terros ta' èkolot sampè' kiamat. Sampè' arè matto è bârâ' baru Al-Qur'an pola tidak berbicara dengan alam dunya. Mangkè kaghun Al-Qur'an. Bârâmpa abad, 1400 taon, 14 abad. Ètegghu ghi' ta' ghellem nemmo kakalèrowan. Muhakkamatun, dhinèng Qur'an panèka èkowataghi. Wallahu a'lam. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.